Үтүө күнүнэн күндү биир дойдулаахтарбыт, барыгытын Улуу Кыайыы күнүн ытык бырааһынньыга чугаһаабытынан. Биһиги Ситим культура киинин үлэһиттэрэ бар дьоммутугар анаан Кыайыы күнүгэр акция биллэрэбит. Акциябыт «Миру мир» диэн ааттаах. Аан дойду үрдүнэн араас сэрии сэбиргэллээх байыаннай конфликтары утарабыт диэн ис хоһоонноох. Ол курдук эһиги көрөргүт курдук сир шаарын оҥордубут уонна сарсын бу сир шаара символическай эйэ холууптарынан туолуо диэн эрэнэбит. Үрүҥ холууп саамай тарҕаммыт, киэҥник биллибит эйэ бэлиэтэ. Онон ыам ыйын 9 күнүгэр, Кыайыы күнүгэр сарсын кумааҕыттан оҥоһуллубут холуубу аҕалан манна иилэҕит уонна биһиги аахсыйаҕа кыттыспыт хас биирдии киһиэхэ минньигэс пирожнай туттарабыт. Бу аахсыйаны бары санитарнай ирдэбили тутуһан тэрийэбит. Бу аахсыйаҕа биһиги биир дойдулаахтарбытын баһаалыста кэлэн кыттыһыҥ диэн ыҥырабыт. Кыайыы күнүгэр күнүс үс чаастан культура киинин дьиэтин иннигэр саҕаланыа. Аан дойдуга байыаннай конфликтар, сэрии сэбиргэллээх утарсыылар суох буоллуннар, туругурдун эйэлээх олох, миру мир!